Amabhele ngolanga ngozondi ngokhuboni ngoqunda ngomafu ngendaba ezitha ngabona untanda kuphakanyiswa. Namhlanje is Wednesday, is the 4th of May 2022. uWednesday ke siyamazi balusuku lwamagqabi namaxolo, siphethe ingcambu, siphethe amafutha, siphethe amakhandlela, siphethe amathambo, siphethe imihlaba, siphathe amanzi, siphethe iziwasho kuba sithi siyanyanga. Namhlanje siphethe unyongwana, ngumthike lo owombiwayo, masithi ze shrub lento yombiwa phantsi komhlaba ibe yilo ngcambo nodwa ucima mhlawumbi iphuma kwenamthi ukhe wamde, yiloo nto injalo ke lesiphetheyo unyongwana. Sekukhuthaza ke wena mntu ongafuna ufunda ngento ibenye ngeveki uba ungene kwisikolo samayeza apho uzawuthi udibane nabanye eklasini apho sifunda khona, sithathe unyongwana simdibadibanise namanye amayeza ukwenzela uba kutake into enokukunceda. Apha asithaki namhlanje, sithaka Friday. Namhlanje sithi unyongwana wenza le naleya. Kubalulekile ke mntana omhle uba uyifunde lento ingamayeza, kuba akhona amayeza ekuthiwa eli lifuna ungalipheki, lifuna ulisokhe kumayeza abandayo, eli lifuna usebenzisa ingcambu, eli kusetyenziswa igqabi, eli njalo njalo. Yabona ke xa uyijonge nje kuFacebook umntu esithi unyongwana akabi specific, because the assumption uthi niyayazi okanye uthetha nabantu abawaziyo amayeza. Mhlawumbi wena mntu uthi uyazithwasela okanye uyathwasisa okanye ulixhwele uthengisela amayeza, esikolweni uzawudibana nabantu abakumila kunjalo, sifunde ngalo iyeza. Asizungena ke kuloo ntshumayelo yasentabeni, sizawungena kuyo lento ithi unyongwana. Nje to say lo mntu bekhe wangena kwi-link ayavula, it was my mistake mntana omhle, ndivule ilink engeyiyo, ivulile the right link. Ukuqala nje bumamele ngoku, the right link iza kuthatha ikuse apho ubhalisela khona ukungena kwisikolo. Nanko ke unyongwana bathi nguHloenya, liyeza elihle ke lifumana kwezi ndawo zikude nolwandle, kuba lithanda ezi ndawo zisani, ezi ndawo zidry, uyayibona, because apha ngaselwandle kumoist and along ulwandle kuyathanda ukuba nemvula zingapheli. Nanga kamagama khona ostomach bush, isihlaba makhondlwana is very important ke mayezeni mntana omhle ukuba igama eli leyeza ulilandele. I-approach ke as you know ukuthi siyayohlula lento ngelinye ixesha, sithi scientifically bahambe bomaphi. Sine-journals zimbini esibawula uba uzikhangele, nansi Scientific African i-journal babhalile ke ngalo eliyeza. But I want to point your attention to lena i-journal uMolecules, October 2020. Ayikho ndala le journal, apho kujongwe ii-properties zayo lento ingunyongwana ekunyangeni i-cancer. I just want to point to ezi zimbalwa bazichazileyo, uyayibona mos apha phambi kwakho, apho bekubonisayo ukuthi ngokophando bafumanise ukuba kwezi cancer kusebenza ndawoni, isetyenziswa leliphi ilizwe. Umzekelo, ukuba uyajonga i-abdominal pain, basebenzisa iroot kulapha eZimbabwe apho bekunyangela khona isisu esibuhlungu ngaye unyongwana. Kufuneka ujongeke, sithe abdominal pain, wena mntu ke osewusuka kwi-academy yakwaVusilanga, you should start thinking systems. Lena ke i-system, i-digestive system, sifuna uhla ngayo ke bathe i-root, bathi jonga lena ilandelayo bathi cardiovascular. Yenye system ke lena yayiqonda mos i-cardiovascular system, kuthiwa ke kuse-South Africa kube seNamibia apho bezawukwenza khona le cardiovascular system. Apha yena besebenzisa ntoni? I-root. Bathi jonga apho kusetyenziswa khona icuba, banyanga ntoni? I-asthma. Yeyiphi le system? I-respiratory system. Yabona ngoku ezi system sezingaphi? Sezintathu, zinyangwa yintoni? Leliyeza linye unyongwana. Ukuba besinodlula ngayo, yabona ke ngoku xa sekuthethwa nge-cancer, mos i-cancer we can't classify as a system, ayo system yona i-cancer. Abantu be-oncology bayibiza uba yi-cancer, i-cancer yaloo ndawo. It affects all systems. Ukuba uyadlula, zininzi ezi systems mntana omhle, but ubuyajonga nantsiya ne-renal system nayo iyanyangwa, but ubuyayiqwalasela kakuhle lento uzawufumanisa uba lento yenza i-renal system,
yenza i-muscular system, yenza i-digestive system, iyazenza ezi systems, iya ngokubana usebenzise ndawoni. Ikhofu ke mntanomhle ne-asthma ne-pneumonia, le nto is very big kuzo, meaning i-upper respiratory ne-lower respiratory iyazincedisa. Somehow ndithetha nomntu ke uyi-understandayo le nto yezi systems. Wena mntu ongayi-understand, it doesn't matter, kuthiwa cough, it means yayincedisa into yokukhohlela ngalo eli xesha lasebusika. Yiyo ke le system, intestinal worms, ininzi mos into esikhe sayincokola ngazo i-intestinal worms. Ngoku sasithetha ngokuxhuzula i-epilepsy, sathi ubuninzi ngokophando bafumanisa ukuba the major cause ye-epilepsy yi-tapeworm, le evela ekutyeni inyama ehagu. Xa le nyama ehagu ungayigqibisisanga ukuyipheka, xa uyitya le nyama ehagu amanye amaqanda akhona asekhona, ezi worms azivuthisiswanga, yanyuka ke le nto kusuke kule nto kwisisu, inyuke nge-blood system iyofika ebuchotsheni, amanebhesta ke la maqanda uxhuzule ke mntu. Sithi ke xa ujonga iyeza elinjengeli unyongwana iyayincedisa laa nto. Masingene kuye kumayezeni uba iba yona efunwayo uba emayezeni yenza ntoni. Siqala ngelithi ke mntanomhle, the above still stand. Ezaa nto bezichazwa phaa kuphandwe kubantu besebenzisa amayeza. Yabona sithi apha isifuba esixineneyo, it could be isifuba sokubana kuqala le period, bayiphunga mntanomhle for isifuba. Abanye bayidibanisa nezibharha, asithaki mos sesikukrobisa nje kwisifuba, yila respiratory. Njengoba kuqala ubusika zifumanele unyongwana omane uzenzela yena, abanye bafake neetshilisi zabo, kafakwa mosi kule nto. Sinyanga izifuba ukwenzela uba singade siyothenga iibhostolo, ingapheli kwisifuba ke. Wena mntu othi uye wahlatywa ziitshomi zakho benisilwa ngaloo nto niyilwela, kanye bukhuthuzwa uzivele emsebenzini, bamsebenzisa unyongwana kule nto yokuthi abandihlabileyo mabahlabane babulala nayibodwa, bayidibanisa ke nezinye izinto edityaniswayo, iba Yimpinda. Xa isetyenziswa ngohlobo, it means ke yadibana nazo impinda namanye amayeza ukuba lo mntu ebendihlaba igazi lam malingaweli phantsi, maliwele phezu kwakhe, iinyembezi zam mazingaweli phantsi. Uyatsho ke ngoku wena mntu uhlatyiweyo. Isebenza bhetha ke le nto xa bekungaliwa, uhlatyiwe, uhlaselwe. Xa bekusiliwa ayisebenzi le nto, babekusiliwa mhlawumbi nguwe lona umoshileyo. Kumayeza amatyala liyafakwa eli yeza, kumayeza ochitha ii-court cases. Wathi xa uyilandela le nto iyachitha, le nto iyahlakaza. Yabona xa sithi iyahlakaza, wena mntu wazi amayeza njengosindiya, eli yeza unyongwana kwezinye ikona bayalisebenzisa with or as a substitute sika sindiya eli yeza, because liyachitha. Ukuchitha izinto ezininzi apha sisathetha ngokuchitha ii-court cases. Wena mntu one-hearing emsebenzini, wena mntu yoxoxiswa ekuhlaleni because umoshile. Singayikhuthazi ke uba usebenza amayeza kodwa umoshe ngabomi, umoshe uthembele eyezeni. Uyafana nomntu omoshe yazi bunegqwetha elistrongo, umoshoko lo mntu unjalo. Wena mntu othi uphatha izinto zomosha, sisathetha ngomoshayo, hayi masimyeke umoshayo, masithethe ngobhele. Ubhele imoto yakhe ayinadisk, kodwa ubhele uhlenyuka athe lapha bepha esomba amayeza. Iyeza elinjengonyongwana ke liyasetyenziswa. Mna will tell you ukuba mna I prefer ukuthetha kwimpepho, uthethe nabantu bakokwenu, ucela indlela ungasebenzisanga yeza, because niphinde nihayikisa abantu abanento ezibolisa amayeza. Okanye imoto le uhamba ngayo inezinto ezifakwe kuyo ngabantu abakuthakathayo, lingasebenzi yeza. Hamba nabantu abadala ubaxeba ndiyendaweni ethile imoto wami inezingxaki, okanye mna ndenza into ethile njengoba niyazi. Cela indlela bakunike indlela. Iphinde liyeza lisetyenziswe kumayeza amabhanti okulwa. Uyayibona ke xa sithi kumabhanti okulwa sifaka as an emphasis nje kuba uzawuthi xa ujonga abantu abathakayo bezawuyithaka kumabhanti okulwa. Le nto ithi nawe kwisiphondo sokuzikhusela sokulwa uyangena unyongwana. Wena mntu oqatshulweyo kuthiwe abantu bathi xa bekugadla ngamayeza into zabo zibuyele kubo, uyangena
unyongwana uyangena kwizinto zokulwa, kwizinto zokukhusela. Liyeza elihle ke leliqinileyo eliphuma phantsi komhlaba kumayeza amadliso. Uyawuthi umntu xa ekubalisela, thatha unyongwana mdibanise nento ethile nethile, angadluli ku-3 ke for this purpose, for a reason. Thathe loo mayeza akho mathathu, uthi xa uya kwindawo uqonda uba uzawuphakela ipleyiti enento ezawufakwa. Ufike kule ndawo uzirhamzele wena amayeza kokwenu anabo nyongwana aba. Xa bekunika ipleyiti, uthathe ipleyiti uchophe, ucele lona yeza icephe likhe lalikhulu, uyitye ipleyiti uyigqibe uyocela enye. Uyabona ke la mayeza either uzawuhambisa emva koko okanye uzawugabha libuye. It means loo nto ifakiweyo ayizusebenza kuba kaloku wena unento ebolise elayeza. Iphinde le nto kumayeza okuthakatha, iyangena le nto kumayeza obulala, la mayeza ofaka izinto, amayeza njengoozifele, ooyifa, la mayeza ozidumba uphuma endlini. Akhona ke la mayeza apha kwaBhela, ayathengiswa nangona singazukuncedisa ukuwahlanganisa. Wena mntu wafunayo la mayeza siyakuthengisela mosithina apha kwa-my friend siyivenkile. Thathe wena uyozibonela ungabuzanga ukuba setyenziswa njani. Unyongwana uyangena ke kuloo mayeza, wena mntu othakathayo, wena mntu ofuna ubulala. Mhlawumbi omnye uthi ndidiniwe, uzawudinwa hamba obulala. Igazi neenyembezi zalaa mntu nomoya walaa mntu ujinge phezu kwakhe. Funeka inkomo ke mntana omhle okanye loo nto yokuphinda uzihlambe. Uyayibona ke ngoku kumayeza enyongo, uyayibona unyongwana lo uyangena kumayeza enyongo. Baphalazile abantu ngalo eliyeza ukhupha inyongo. By the way, uzawuthi xa udibana nabantu abangoomama abawaziyo amayeza, bazawuthi xa umntwana enoxakaxa, le nto it means iqala phaa ebantwaneni inyuke izofika kuwe xhegondini, xhegwazindini. Wena mntu mdala nawe ube lolasana lunoxakaxa, usebenzise unyongwana. Abantu ke baqala ukulisebenzisa eliyeza for this purpose. Kumayeza ke okubolisa amayeza phantsi kweemeko eziliqedlana. Omnye ngulo mntu uthi uzawuba nomsebenzi, kuzawungena abantu, uzawuba nento ethile apha kokwabo, kusiliwe kuxhelwe, kukho abantu abazawufika. Omnye uthi yena unentlombe anayo azawuba nayo apho kuzawufika amanye amagqirha abathakatha. Thixo, ndike ndaya nam kwenye intlombe, xa ndifikayo uvele ubone nje uba yayi abanye uBhela uzawudiza amahlebo. Sizayincokola ngenye imini, kodwa sakhe sayithi vandla into yokuthakathana kwabantu abaspiritual kuba bemonelana. Uyayibona? Monelana lo mntu ufuna uba mkhulu yedwa kule nto yayisebenzisa ke kuloo mayeza. Namayeza ochela ke mntana omhle, xa uchelela uba kuboliswe la mayeza afakiwe eyadini kuba ufuna uqalisa ubomi obutsha, udibanisa unyongwana namanye amayeza, uchela ulinde ezo ntsuku bezichaziwe, and then ke ngoku uchele ke ngoku kakuhle ukwenzela ukuba iyadi lena ikhuseleke. Nanko ke unyongwana sithi mkhangele, uyafumaneka nalapha kwaBhela, uyafumaneka nalapho ngakokwenu. Sikukhuthaze ukuba umfumane ngakokwenu so that you have a relationship nomntu okuthengisela amayeza apho ngakokwenu. Siyekile ke iyalala, siyodibana Friday apho sizawube sithaka khona unyongwana camagu.